Kamatapur pen Eastern Nagaland upon Republic Day Prang Central Government pen Hempre Kipipo. Bonta District Thoma MP Horen Singh Bay lapen KAECCM atum non puta kang samdun re phuta ke ongdung hampang song atum ning kang samse kachepaklang. Non malong social media long kachethang plup Kamatapur lapen Eastern Nagaland upon Prabjin pen Central Government pen Hempre Kipipo palam klanglo. Karbenglong arat akar ia jirding klui pen ke hanga hemprek nonapor karbenglong arat aparman longdun chit puma pasi inut pen inut kacharju kachathan jurun e plengon e bonta ahogalama bangke serang hoya joini karbenglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh Bay labang soalam chini lorta ar julong le chekrong deta son posi hamphanga songatum ar bokpon ilitum kachotai don MP pini people sidak ase vedela karbenglong rat han thane gedet pila ili tum karbenglong rat na thekhe pusi pini district thompen alang ni phan hobek parmelong chotai den lo sebe pini anisi alang ni hemprek alam ahok kali kalang pini radanu wan hekhe lasi Horen Singh Bay alang ni ge hemprek kyang hei IMP eli pusi tum ham phang song pen munthi dun bom lo lape non alang ni apor dalang non kijuji apor nasi Kamatapur aphan hemprek pipu alang ni chini dun ma chini de jongsi chini dun polote alang ni hodak masi protest duning alang ni anuet puali dak karbenglong arat dol apen hamphang song time alang ni tuma phi nitum chirap dunji lapen CM han nitum puyang tungke alang ni ame dusi khai phan chinghom duk pudak dipu rail roko hod alang ni ning done wene hemprek yone ni pran dame chipi dei pu salang ni pu teme non alang ni apolo nitum hamphang somenge hemprek jone alang ni pran chipi na nge nama apu ben jathan nitum hamphang somenge hang laze alang ni jathan haide pate nitum hamphang so asong ba name alang ni phan chirap dungi athe nonapor jongsi karbenglong aparman hemprek alam ningje dunde hangdunde pulote komantu loka ningje dunpo athe hemprek pamen pensi MP MLA CM EM MEC ke do anatum tami kilinga porahut raraphan aning ke pathepen chepahai si serang hoy chepalong rendilo lasi rara kar I rara ke mangalam jongsi ningje dun hai he pulote prabjin pen arpu pen kisun se rakja phan hamphanga so atum sodak pen pachini pom tumke laan ani penta hemprek non puta hemprek la tan non pachuta telangana ke pia doi last ke pihuta alang to ke hemprek pulo hala sota exam duri angke non ako non ta hemprek pitupo hala ili tum ke chitoi don MP phan bangke ningkan pho ke pleng po no lan ta lam thei ni wela hala ta lam thei si karju dun anta pa pleng alang phan ke provision ave pu non provision do ave ke non ladak thek prong lo ke rara tumta Indian state ko an ma ke do Indian long amuni da mulu ko tungke pini lang prong lo lada constitution long do ma ma pini karbenglong di mau stok ya constitution long do lo pu kopia pose hemprek long dat kopia pose ni jen dat la sinili pudam je bangke karbenglong che song arlo song ko an ma ke do hala tumta hemprek pan se song lo pini SDC government mele pudama hala tumta hemprek a join ne pensi munit thia tum chilo a he marit wirlo hala ta MOU chu tok ta pini ga asam government sort pondat Laston thak si ako wang tulo UPDS ekor wang tulo MOS sitame halata amen sinang picot lasi amen apawar ke bang cepole cepon ako non som trok nang tok lilo la tumong ako bang khai phan ke wang panglum ong la helo ma karbiang long hem prek luma lo song do an tum ta nang pa charju seles ta charju nang kokpo alang tum ta karbiang long arat phan si awi phik si pi pu si ke dam ta non ke bang khai phan ke wan a polisi wang dok lasi hem prek ke komalo karbiang long hem prek hang la Karbenglong Autonomous Council along CEM EM MEC lapen MP MLA do ana phanta pena dik my meeting along satame rongara tum hemprek alam aphuthak lamthe karju padodunangji jongsi hemprek alam ningje je pulote lahai arling ke thetum aphan rong nang palut long ripusi Karbenglong ara aphan KUYA AJD KYDA Kalu KHDRC UPKA YAAC SYDC KYSO LYDC lapen kaya hamphanga songatum rarphan pachini pom a political party tin da hemprek puke hang pusi kai ke da my meeting lo ta ninje bom sabi pini ituma thengno made ituma a phone da no tin phone no thailong reblo social media long ta non Coast Bihar mate Kamatapur banke state people non la sabi jonari people on the lambang sonda por hot karbenglong ratum
kido yo ya ke lasi pini nilitum media hoi pen karju ko tung lalo kelak binong loma itu makar bi khai tum hemprek patha mate kyang he binong loma mate election e pathui phan se hemprek alam ni chot titiloma News Report, Carbon Live.